Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yuli Triadi dari jurusan Teknik Sipil dengan NIM 336180057. Di sini saya akan menjelaskan mengenai soal UTS kemarin. Maka pertama kita akan menjelaskan nomor 1. Berikut soalnya. Kita membaca soalnya, di situ kita dapat mengetahui atau diketahui yang pertama itu K sama dengan 9 kali 10 pangkat 9 yang merupakan konstanta. Terus lanjut dengan Q1 yaitu negatif 1,6 kali 10 pangkat 19 kolom. Q2 sama dengan Q3 sama dengan Q4 yaitu negatif 1,6 kali 10 pangkat 19 kolom. Terus R1 sama dengan 1,2 kali 10 pangkat min 10 meter dengan R di kulit kedua 1,6 kali 10 pangkat min 10 meter. Selanjutnya kita akan membahas soal yang bagian A dari nomor 1. Di situ ditanyakan besar gaya listrik antara muatan di pusat dengan muatan 4. Maka yang pertama kita akan tulis F14 yang artinya 1 itu kita menunjukkan muatan pusat dengan muatan 4. Rumus K dikali I1 kali I4 per R2 kuadrat. Langsung saja tulis 9 kali 10 pangkat 9 dikali I1 yaitu 1,6 kali 10 pangkat 19 kali dengan I4 dan dibagi dengan jari-jari atau jarak dari I1 ke I4 yaitu 1,6 kali 10 pangkat min 10 di pangkat 2 ini. Dapatkan hasil 9 kali 10 pangkat min 9 Newton. Selanjutnya yang soal B, besar gaya listrik antar muatan di pusat dengan muatan 2. Artinya F12. Berarti biasa tulis F12 R pakai R di R1 saja. Dapatkan hasil akhir itu 16 kali 10 pangkat min 19 Newton. Untuk yang C ditanyakan besar gaya listrik antar muatan di pusat dengan muatan 3 F13. Karena ini soalnya terlihat atau jarak dari pusat dengan Q3 sama dengan pusat ke Q2, jadi pengerjaan F13 itu sama dengan F12. Jadi dipakai saja F13 per F1 kuadrat itu
sama dengan hasil akhir 16 kali 10 pangkat min 9 Newton. Mengulangi kesalahan. Selanjutnya soal yang D, ditanyakan besar gaya listrik antara muatan 4 dengan muatan 2, artinya F 42, yaitu rumusnya K4 I2 per R. Ya, R nya ini belum diketahui, jadi kita mencari R nya dulu dengan cara itu kan cara dia berbentuk segitiga, dimana ininya Q2, ini Q1, ini Q4. Pada Q1 atau muatan pusat ini ke Q2 jaraknya adalah 1,2 kali 10 pangkat 10 meter, sedangkan yang Q1 ke Q4 itu 1,6 kali 10 pangkat 10 meter. Ini saja 1,6. Terus jarak yang ditanyakan Q2 Q4 untuk mencari R. Jadi kita pakai aja perbandingan segitiga, yaitu yang 3 mana sini ada 3, 4, 5. Artinya kalau di sini 1,2, di sini 1,6, otomatis di sini adalah 2. Jadi kita bisa lihat di sini lanjut saja 9 kali 10 9 6 10 pangkat 16 16 per 2 kali 10 pangkat 10. Didapatkan hasil 5,76 kali 10 pangkat 9 Newton. Selanjutnya untuk soal E, ditanyakan besar gaya listrik antara muatan 4 dengan muatan 3. Ini saja F4 3. Jika I4 I3 per, di sini waktunya sama dengan yang F42, yaitu 9 kali 10 9 6 kali 10 pangkat 19 10,6 kali 10 pangkat 19 per 2 kali 10 pangkat 10 kuadrat. Dapatkan hasil 10 min 9 Newton. Yang bagian F ditanyakan besar resultan gaya listrik di muatan pusat. Kita gambarkan dulu. Ini pusat, terus dia akan mengarah ke Q2 dan akan mengarah ke Q3 dan ke Q4. Maka dia agak arah gayanya seperti itu karena di muatan pusat adalah positif, sedangkan pada Q2, Q4, Q3 itu negatif. Jadi otomatis muatan pusat akan selalu tarik-menarik dengan muatan di sekitarnya. Jadi untuk mencari total yang terjadi pada muatan pusat dulu, yaitu yang gaya yang bekerja pada sumbu X, yaitu F14, yaitu yang sebelumnya tadi F14 itu sebesar 9 kali 10 pangkat 9 Newton. Selanjutnya kita perhatikan pada sumbu Y. Pada sumbu Y didapatkan di sini dilihat bahwa di sini yang bekerja adalah gaya F12, ini F12,
F1.3, dimana F1.2 sama F1.3 itu berlawanan arah, jadi negatif, saling mengurangi gitu, dan besarnya sama, akan mendapatkan nilai 0 besarnya. Jadi di sini dapat diketahui bahwa hasil akhirnya yaitu gaya yang terjadi di F1 atau resultan di F1 yaitu sebesar 9/10⁻⁹ Newton ke arah kanan, Selanjutnya soal bagian G, ditanyakan besar resultan gaya listrik di muatan 4. Kalau soal seperti ini, seperti biasa, pertama kita akan memvisualisasikan dan menggambarkannya. Sini Q4, sini ada Q1, Q2, reaksi Q1 terhadap Q4 yaitu tarik menarik, jadi Q4 nya akan mengarah ke Q1, sedangkan pada Q2 sama Q3 dia tolak menolak, jadi pada Q4 ke Q2 gayanya seperti ini, Q4 ke Q3 seperti ini. Terus untuk mempermudah kita buat diagram kartesius. Pertama-tama kita cari dulu analisis dulu di sumbu X. Pertama kita tulis sumbu X yang di sini, yaitu merupakan F42 yang di X sama F43 yang di X. Cara mencari F42 sama F43 yang di X yaitu empat per 5 dikali F42. 4 per 5 ini sendiri didapat dari perbandingan segitiga tadi, di mana yang 1,2 ini 1,6 dan ini adalah 2. Untuk mendapatkan yang ini, jadi ini adalah kita perlu dapatkan perbandingannya adalah 4 per 5 perbandingan sisi ini sama sisi miring. Jadi 4 per 5 dikali 42 tadi diketahui sebesar 5,76 kali 10 pangkat min 9 Newton. Didapatkan hasil yaitu 4,608 kali 10 pangkat min 9 Newton. Jadi di sini kita tulis pada sumbu X 2 kali 4,6, saya lihat dulu, F42X tambah F43X dikurang dengan F14 karena berlawanan arah. Dapatkan di sini F42X yaitu 4,608 ditambah 4,608 yaitu berapa? Dari F42X tambah F43X didapatkan bahwa 4,608
tambah 4,608 dikurang 14 yaitu 9, semuanya dikali dengan 10/9. Jadi hasil akhirnya adalah 0,216 kali 10/49 ton. Soal kita akan membahas soal yang bagian H. Ditanyakan besar resultan medan listrik pada pusat atom. Tinggal jawab saja besarnya. E1 sama dengan gaya yang terjadi pada F1 atau di pusat dibagi dengan muatan pusat itu sendiri. Dapatkan hasil 9 kali 10 pangkat 9 per 1,6 kali 10 pangkat 19 menjadi hasil akhirnya 5,625 kali 10 pangkat 10 Newton per kalung. Hasilnya yang I ditanyakan besar resultan medan listrik pada muatan 4. Misalnya P4 sama dengan F yang terjadi di muatan 4 bagi dengan Q4, yaitu F4 F4 dapat diketahui dari jawaban sebelumnya. F4 yaitu 0,216 di 10 pangkat 10 pangkat 9 per jaraknya yaitu 1,6 kali 10 jaraknya apa muatan Q4 kemudian 19 mendapatkan hasil 0,135 kali 10 pangkat 10 Newton per kalung. Soalnya soal yang J ditanyakan potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan 2. Langsung saja pusat dipengaruhi dengan 2. Pusat kedua sama dengan K Q2 per R. Tulis negatif dulu. Lihat jarinya 10 dapatkan hasil negatif 12 volt. Untuk bagian K ditanyakan potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan 3. 1,3 dengan K3 per R. Ini ada tidak. Jadi jawaban di bagian K ini sama dengan pada bagian J 10 pangkat 9 kali 10 6 10 pangkat 15 per 2 kali 10 meter. Dapat hasil negatif 12 volt. Selanjutnya soal yang L, potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan 4. P14 artinya sama dengan K Q4 per R2 dan pada 10 per 9 Q4 itu negatif 1,6 kali 19 per R2 mana 10 meter. Dapatkan hasil
sama dengan negatif 9. Soalnya saya akan menjelaskan soal nomor 2. Pada bagian soal yang G ditanyakan kuat arus listrik pada hambatan R1 pada rangkaian tertutup. Kalau rangkaian tertutup, otomatis kita harus menghitung berapa besar I atau kuat arus yang mengalir pada tiap-tiap bagian rangkaiannya. Jadi langsung saja kita misalkan I-nya mengalir dari sini, sini, sini. Ini kita misalkan I1, terus sininya I2, di sininya I3, sininya I4. Dan kita misalkan juga loopnya berputar searah jarum jam. Setelah kita menentukan arah kuat arus dan arah loopnya, selanjutnya kita hitung dengan menggunakan sigma GGL sama dengan 0. Pada loop 1 kita anggap yang ini loop 1, ini loop 2. Kita lihat sini V1 nya karena yang di bawahnya positif dan di atasnya negatif, terus yang loopnya melewati bagian V1 yang positif, jadi kita tulis di sini nilai V1 nya positif yaitu 20. Terus setelah sini dia melewati hambatan R1 dengan arus I1 dikali R1, dan kita lihat di sini negatif karena loopnya berlawanan dengan arah kuat arus itu sendiri, sama dengan 0. Lanjut kita tulis 20 min I1 kali R1, R1 nya 2, 0. Jadi I1 itu sama dengan 20 per 2 sama dengan 10 ampere. Setelah selesai di loop 1, selanjutnya kita ke loop 2. Di loop 2 kita lihat awalnya di bagian sumber tegangannya. Di sini loopnya memasuki atau melewati yang awalnya adalah bagian negatif dari sumber tegangan. Jadi kita tulis negatif dari V2. V2 itu sendiri adalah 10 volt. Kita tulis negatif 10. Terus dia masuki bagian hambatan R3 yang dialiri oleh arus I3. Kita buat positif karena loopnya arahnya sama dengan arah I3. I3 dikali R3, R3 nya 2. Terus masuk lagi ditambah karena searah, I nya adalah I1 kali R1, R1 nya adalah 2. Lanjut lagi ke R2 ditambah yang adalah I2 kali R2, terus sama dengan 0. Langsung kita kerjakan saja. 10 tambah 2I3 tambah 2I1
satunya di 4 I2. Karena I1 nya telah diketahui yaitu 10, jadi kita tinggal masukkan di sini 10 2I3. I1 nya adalah 10, jadi 10 dikali 2 20 tambah 4 I2 dengan 0. Di sini kita selesaikan, sederhanakan. Negatif 10 tambah 20 yaitu 10, terus pindah ruas, ini negatif 10. Di sini sisa di ruas kiri sisa 2I3 tambah 4I2. Terus di sini setelah seperti ini, kalau dilihat dari gambar, kita perhatikan I2 itu sama dengan I3. Karena pada rangkaian seri, kalau kita lihat, jadi I-nya tidak terbagi-bagi kalau rangkaian seri. Jadi otomatis kita tulis saja 6 I2 ataupun I3, jadi 10. Terus I2 sama dengan I3 sama dengan negatif 10/6 ampere, atau bisa negatif 5/3 ampere. Baca soalnya, jadi kita tulis apa yang telah diketahui. Dari soal diketahui V1 sama dengan 20 volt, R1 2 ohm, R2 4 ohm, dan V2 10 volt dan R3 2 ohm. Terus dari soal ditanyakan yang A, watt arus listrik pada hambatan R1 pada rangkaian saklar terbuka. Di sini kita langsung saja tulis rumusnya, di mana I pada R1 sama dengan V, karena R1 dialiri oleh V1, maka tulis V1 per R1. Tinggal tulis saja V1 nya 20, R1 nya 2 ohm, jadi didapat 10 ampere. Jadi I yang berada di hambatan R1 sebesar 10 ampere. Soal selanjutnya bagian B. Pada bagian B ditanyakan kuat arus listrik pada hambatan R2 pada rangkaian terbuka. Dilihat di gambar, R2 berada di sekitar sini, di mana di sekitar sini terdapat rangkaian terbuka. Jadi otomatis pada hambatan R2 tidak dialiri arus listrik. Jadi pada akhirnya pada R2 nilai I-nya atau kuat arusnya sebesar 0. Soalnya soal bagian C, nomor 2 bagian C, kuat arus listrik pada hambatan R3 pada rangkaian terbuka. Sama seperti pada soal bagian D sebelumnya, I pada R3 sama dengan 0 karena tidak dialiri arus listrik. Di bagian D ditanyakan beda potensial pada hambatan R1 saklar terbuka. Beda potensial di R1 itu sama dengan V1, karena pada R1 dialiri oleh sumber tegangan V1 itu sendiri, tidak dipengaruhi oleh yang manapun.
Jadi V yang tegangan listrik yang terjadi, beda potensial yang terjadi pada R1 adalah sebesar 20 volt. Lanjut ke soal bagian P. Ditanyakan beda potensial pada hambatan R2. Di sini beda potensial pada hambatan R2 yaitu 0. Karena pada R2 tidak dialiri arus listrik, karena rangkaian yang di sekitar R2 itu terbuka. Selanjutnya bagian F, ditanyakan beda potensial pada hambatan R3. Sama seperti sebelumnya, R3 bernilai 0 karena tidak dialiri arus listrik. Lanjut soal bagian G, ditanyakan kuat arus listrik pada hambatan R1 saat rangkaian tertutup. I pada R1 sama dengan I1, karena yang mengalir pada R1 adalah kuat arus I1, dimana I1 telah kita cari sebelumnya, yaitu 10 ampere. Soalnya adalah bagian H, tanyakan kuat arus listrik pada hambatan R2. Pada hambatan R2 arus listrik yang mengalir adalah I2. I2 telah kita cari tadi sebesar 5/3 ampere. Selanjutnya bagian I, kuat arus listrik pada hambatan R3. Pada hambatan R3 dialiri oleh arus listrik I3, maka I3 itu sebesar 5/3 ampere. Selanjutnya soal J, beda potensial pada hambatan R1. Tulis saja V pada R1 yaitu I1 dikali R1 dengan I nya 10 dan R1 nya adalah 2. Jadi V pada R1 adalah 20 volt. Selanjutnya pada bagian K, ditanyakan beda potensial pada hambatan R2. Jadi pada R2 sama dengan I2 kali R2. I2 nya 5/3, R2 nya 4. Jadi nilainya 20/3 volt. Soalnya pada bagian L, tanyakan beda potensial pada hambatan R3. Sama dengan I3 kali R3 5/3 kali 2 sama dengan 10/3 volt. Ditanyakan pada bagian M, tentukan kuat arus maksimum pada R1 dengan frekuensi 20 Hz dan sumber tegangan 10 volt. Jadi kita tulis I maksimal pada R1 sama dengan I maksimal dibagi dengan R1, langsung saja, dan didapat hasil 5 ampere. Terus pada soal selanjutnya bagian N, ditanyakan kuat arus maksimum pada rangkaian R2. Itu sama dengan 0, karena di sini di soal dikatakan bahwa itu adalah rangkaian atau saklarnya terbuka, dan pada R2 tidak di R2 tidak dialiri arus listrik. Terus lanjut ke bagian P,
O. Tentukan kuat arus maksimum pada R3. Pada R3 juga sama dengan 0 karena tidak dialiri arus listrik. Selanjutnya pada bagian B, tentukan kuat arus maksimum jika dimisalkan R1 itu diganti dengan induktor dengan frekuensi yang sama seperti sebelumnya. Jadi kita langsung saja pada induktor, di maksimal induktor yaitu Vmax dibagi dengan Omega L. Vmax nya itu 10, Omega nya 2πf, L nya 10 bagi 10 pangkat 3. Ini dicoret, terus 10 pangkat 3 nya ke atas 3. F nya yaitu 20 dikali 2 40 sama dengan 25 per pi. Satuannya ampere. Baiklah, sekian yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.